Kokti salo Udaipur rail station o GRP thanani police routine checking khlaiwi tongmani jorao kaitham bag bisingo naitugwi manjakha 20 kg sidi kwran, phiyaba khoroksano phano arrest khlaijakmani koktwma kwrwi. Salbrumni hai khe Udaipur rail station o routine checking khlaiwi tongmani GRP tei RPF thanani police. Abo hai jorao no nugwi mankha kaitham bag berajak. Aboni yagulo no a bag bisingo naitugwi manjakha 20 kg sidi kwran. Phiyaba patimungo khoroksano phano arrest khlaimani koktwma kwrwi. Rail station o sidi kwran manjakmani koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha RK Pur thanani police. Boroni tubujakha a sidi kwran, abono twiwi chaitugwi naitukmungo ongkharjak tabuk police. সকালবেলায় প্রত্যেক দিনের চেকিং ডিউটিত আমি জিআরপি থানার আইসি, এএসআই গৌতম দেববর্মা এবং স্টাফ সহ রোটেশন চেকিং ছিলাম উদয়পুর রেল স্টেশন। ওই সময় আমরা তিনটা ব্যাগ রিকভারি করছি, প্রায় 20 কেজির মতন গাঁজা হইতে পারে। আমরা এখন নিজে নিয়ে আমরা নিজে সেফ কাস্টডিতে রাখছি। Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.